Kenapa nih? Sing ada sakitku di sini, sakitku di sini. Weh. Asal di sini sakit, pasti yang sakit, sakitku di sini. Ternyata hakim sangat berpihak kepada masyarakat. Ferdy Sambo dihukum seumur hidup. Kuat sayangi dané dini di puri. Ratu Prabu Istri, madaging sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Aget masih Ida Dwagung Putra sané ngamolihang pasawebarané. Ida maraga wicaksana, panjak-panjakan nénten purun riki ring Ida. Mula tuah kéto, Bini. Swadarmané anaké buka gelah lantas dini adané di puri. Ngabih linggih Ida I Beli Agung. Ida I Beli Agung nyarta orti, ngentarang watek panjakan makejang. Gelah pang bisa masih malaksana ngicén conto ané rahayu kénkén tekén panjak. Buin besik. Iraga adané numitis lekad manadi manusa, mula pinih mautama kasatua. Inget ké Bibi, kénkén ada mungguh ring kecapin sastra. Apanika dadi wang utama juga ia, nimitan ia mangkana wenang tumulung awaknya né saking sangsara. Panumadiané manadi manusa to ané pinih mautama. Sawiréh tuah i manusa ané ngelah idep, ané kena bana milah, ané cén beneh, ané cén pelih. Yén suba kakatonang pelih, da to tuutang. Yadiastun sang ngawerang. Yén suba kakaton cén beneh, kakaton tan rahayu, da to tuutang. Cén ya ané beneh, to laksanayang, kéto kanya. Ratu Dwagung Istri, angob sayuwakti titiang Ratu Dwagung, niki sampun sané demenang titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Cokor I Déwa wingang ring tata aji, ring titi sastrané niki ring jagaté. Nika mawinan sampunang Palungguh Cokor I Déwa wana-wana ngikin sikian titiang. Mangdané prasida taler titiang dados pawéstri sané maguna niki ring jagaté, Ratu Dwagung Istri. Jalan bareng-bareng malajah, Bibi. Saduéné iraga maurip dini di jagaté. Mula sing suud-suud lakar malajahang padéwékan. Buin besikné kéné aja main. Kénkén ja suba pikamkam gelahé dini. Ngétakan buat para istriné makejang. Bibi da nyén pati lénga nyén adina. Nénten purun titiang, sami sampun sobiahang titiang ring panjak-panjak sami, ring dija nak. Yéh! Wéh, sing mawangsit-wangsit. Jak sakén suba né, mlés. Adi, adi nén malu, adi padidian mai. Maksudé? Adi didian mai. Bedah saja kéto, Paman. Gelah mara san mararaosan dini. Men belin gelahé dija semengan saget suba nilar puri. Nak kija né, Paman? Ampura, Ratu Dwagung Istri. Titiangé rauh tangkilé mriki. Nak mula jagi ngrereh Rakan Kordéwa. Nggih. Oh, sing ja beli ngiring kadén beli parekan Ida, eh. Walaupun saya parekan kan tidak tiap hari saya harus bersama. Tuni semengan sing ja Paman menakin rakan gelahé ngiring ka jaba kénkén. Sudah dimusut-musut. Pak, né marau. Sing ngelah sikut, sing ngelah kilip, cara apa tuh kéto? Oh, yén, yén, yén kéné, yén né ngusut kéné, no. Wah! Dadi mangku. Gaya kan. Mangku apa? Mangku cék kamar. Tadi ada mangku, Pak. Main. Paman, nang suud monto mabenjolan, rakan gelahé dija. Ampura, Tu. Hah? Titiang uling tuni ngalih rakan I Ratu. Jagi ring titiang jagi matemu ring Cokor I Ratu. Wau titiang ring pempatné madangin. Di pempatné dangin. Wénten anak muani asané rambutnya keriting. Kulitnya putih, nang misi mulian gede. Pakai trail warna merah. Ya, Ida Dwagung biasanya itu. Eh, sing tadi belum itu ngomongnya asal-asal gitu. Be, pasti. Nang pasti. Nang Paman matur, Paman. Benang kelod ngandeng cewek. Bodinya langsing. Rambutnya panjang, misi warna coklat bedik-bedik. Nih, ida nak misi sing coklat bedik. Nih, tuh nak misi coklat tuh. Besekan. Paman biasanya makaca, tuni ba nyaluk kaca. Sampun pakai baju ketat, tapi tidak pakai BH. Hah? Siapa kegerangan itu? Sing dadi ngawang-ngawang itu, nyanan jak kena apa adané, tahu KB itu nasinya? Kamu nanya? Ampura, nika sané panggih titiang wau magelut bangkiang, malaib mriku ngelodang. Kira-kira mesen paras asané tu. Hah? Sing di Beringkit. Dong, kena. Amun iko ni alih matur. Alih lu rakam. Ada alih nak meneng kelod gandeng cewek. Eh, awas nah. Bani-bani kan ngawang-ngawang aja ke pengaduan. Eh, nang belok enten lanang-lanang mati mangkin. Ya, wénten ya nang yang Jawa, niki ring puri ya. Ri, mai malu. Tapi, iya. Wéh, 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 wéh. Cek ngetik tang limané. Eh, eh. Kéné nah. Tapi yén di bibuané ritatkala gelah medal, kadi rasa mujog lah. Seminan, semitan adi suba jujur manis. Kéwala, semengané jani. Kemudian lén semitan adi. Nah, ada apa nih? Nggih, sida naik kénten. Iya. Tergantung ja, Mas, ya. Yén ampun becik, Mas, manis senyumné. Yén ampun iwang, Cokor Déwa, sida naik kénten. Sida naik pedih kénten. Melang malu matur benone. Nak ada apa nak kéngkén latné? Cek ngetiteng memang. Nak kerauh, no? Ah, kerauh jelema. Masih patuh, patuh, lanang-lanang, wani-wani, patuh. Wéh, ya. Kéngkén sedih jangan nah. Nih. Wéh, Adi. Aksamang beli. Sayuwakti kaselengan beli ritatkala medal né mangkin. Yén biasané kadi rasa kantun doh beli déwa sampun masemita nyunyur manis kéwanten sané mangkin. Dados tios kabrahmantian luir kadi agni ring pakundan sayuwakti. Wénten napi puniki? Tarabo. Bener. Sampun malih akéh beli ngraos ring titiang. Yén sampun beli ngraos cukup, nanging titiang rabi. Ya. Walian titiang malih. Wéh, wéh. Kali beli. Sampun titiang kios, titiang malih kios beli melaksana. Sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini, tahu ah? Tahu? Sing ada sakit tuh di sini, sakit tuh di sini. Wéh. Asal di sini sakit, pasti yang sakit, sakit tuh di sini. Wah. Eh, Adi. Indayang Déwa matur becik-becik. Indik napi puniki wicara sané ngardi Déwa Brahmana? Nyén. Eh. Nyén, dik nyaman, dik nyaman, dik. Ya. Mangkin-mangkin dumun. Dadosné parekan beli matur sané asapunika ring anggané Déwa. Parekan gelah. Iya, irawit. Nggih, yén batang nak tios dan gegoh ke di dayari. Eh, bali, bali. Alih nyaman sini. Ah. Eh. Mapi-mapi. Wau bayué demen mabali TV uling 6 bulan yang lalu. Ternyata hakim sangat berpihak kepada masyarakat. Ferdy Sambo dihukum seumur hidup. Wih. Hukum beda. Wih. Putri Chandrawati 20 tahun. Kéné nah, apin liuna ngraos, yén yéh mula tuah lakar melusan. Oh. Né nyén micayang udeng? Gelah. Majejanteran. Wah, luung. Kameng, kancut, luir kadi nyapu jagat. Done luung. Pinaka pawakan purusa. Betul. Yén bungut ciné lantang. Yén bungut lantang. Awak. Awak. Nang boleh. Tadi balian aku. Lebihan, lebihan, lebihan balian. Yén ini udah. Hei, Wil. Wil. Yo, baliang bibih gaé. Nang boleh. Baliang bibih gaé, bengot nane jani. Kadén selain ngiring, ngiring gelah. Tumben jani di pasemengan semitan adi jani. Tan mari bramantian adi kapining gelah. Ulian bungut ciné. Aja. Nyar kenyir. Apa orang? Apa orang mara? Apa orang mara dini? Maksudnya? Mara apa orang dini? Matur ring Ida Déwa Agung Istri, apa orang beli? Ada anak lanang, bokné keriting. Bokné keriting. Negakang teril barak. Nganén céwék. Ida Déwa Agung orang beli, cara Ida Déwa Agung kéto beli. Kamu nanya. Melang benoy ngorta. Kéngkén mara ngawénné. Saya ni mangku lo. Wéh, nyén sing ngawag-ngawag. Sing buat uyut mangku. Yén buat awak mangku, mani kan nyak kuntap. Saya ini berbicara bukan sembarang berbicara, berdasarkan fakta yang ada di lapangan. Oh, akhirnya kula seken-seken. Berarti seken ya Ida Déwa Agung kéto. Cara munyin dia. Nyi, anak buah Chandrawati nih, yo. Maksud lo? Hukum cerdas nih. Nih, Pak. Bani hukum cerdas nih. Udah satu hari punya. Kéngkén unduh ké melang malih. Nang tolih, semitan adi. Ulian cai bungut ciné matur marang. Nang seken nang matur ketagihan kéngkén pamané. Wéh, kujang kejit-kejit hukum, eh. Kéngkén ketagihan. Ketagihan. Ngawag-ngawag. Kemawinan. Ampura, Du. Yén ten iwang antuk titiang matur iwau, wénten nak meneng kelod, beli paras. Bener nggih? Bener sih. Negakang teril barak. Ida Déwa Agung orang beli, negakang teril barak, mirip beli paras, ngelodan ngadén céwék. Betul. Nah. Artinya sing saja, kéngkén ada pamane-mane mesti. Nih. Mumpung ada di Terus masalahnya apa? Eh, ulian bibih beli ya, Ida Déwa Agung kadi biangan. Ulian atur ciné, yadi bramantya kapining gelah. Melang bener matur. Ini salah satu bukti. Kalau cinta itu sudah melekat, tai kucing rasa coklat. Tai bulu. Aduh, cek dong itu. Ini tandanya apa? Cinta. Kalau memang ada benar-benar cinta di dalamnya, pasti ada dinamikanya. Ada rasa cemburu. Ya. Ida Déwa Putra kelawan Ida Déwa Agung Blekonyot. Maksud beli engkén nih. Blekonyot. Blekonyot, apa Déwa Agung kéné, Istri. Lagut kok kéné-kéné moné seksi cang blekonyot orang beli. Déwa Agung Istri, tolong diberitahu. Pesu. Kéngkén, nak. Keluar kanan. Hah? Yang kencing. Kan dalam kencing. Kurang aja namanya. Kencing, mau genap. Melang. Bibir, ngaruh Nih, apa nih, apa? Nggih, nggih, nggih. Ampura, Ratu Déwa Agung Putra, Déwa Agung Istri. Iwau patut titiang matur sakadi punika. Uning Korniwa, sapunapi manah titiang? Kéngkén kenah ciné. Manah titiang wantah nyugjugin. Tresnan Cokor Déwa marabian. Duaning puniki pakebeh jagaté mangkin. Panggih titiang Cokor Déwa sesai ngisiang apik. Jangan-jangan dengan melihat terlalu larut dengan HP, media sosial itu, sehingga datang suatu godaan, menggoda perkawinan singgih Ratu. Maka sujatiné kéngkén nang mai malu paman. Jeg sing kekenah ban gelah, sing usut ben. Ben ya, ben mai kulit keketo acung je. Diolah Ratu. Kéngkén? Pisan manten, Ratu. Ya, pisan kéngkén. Cang apa? Kenapa itu? Sekenang malu matur. Pang sing jak ngawag paman matur dini di puri. Patut pisan. Maka sujatiné kéngkén? Nénten wénten asapunika. Wéh, Ida Dwagung Putra baru bangun sampun sareng titiang. Baru bangun. Jauh, jauh. Ampun, Ratu. Tan titiang wau bangun, I Ratu wau matangi. Nah. Sampun titiang ngiring, di mana I Ratu polih beras seri betul? Aku bisa asli. Raos gelah suba kéto. Uling gelah matangi kesah kelawan i adi suba katangkil cai ajak. Patut. Semengan baru matangi. Masiram, alih sekar muspa. Nah, mus payas, mus payas. Anu telana. Muspa nunas icang jagaté pang landuk. Terus suba datang ke desa-desa melihat keadaan masyarakat. Nyelehin banyak gelah, kéngkén mirip. Ada boga, pariboga, upaboga. Nggih. Apa suba jangkep banyak. Kadén kéto pamargi. Patut. Adi. Kok déwa ulang-ulang kan masih tuh. Men besi percaya kan i lawit. Men tuh matur kéngkén. Tapi mangkin nanduk. Déwa sampun mirengang. Asapunapi atur parekan. Ya, Bli, wéh, né malu. Cang kemana sing ya, ditu di perantan, nah. Sing, cang usul, Dék, nah. Kayak ngigel di pina, cang dadi putra, nah. Wéh, dadi putra, né, nah, kan mana sing ya? Ah, kané pengelasan. Ané mai kané ya. Cang mangsang. Ai, nai. Mai jak tulung. Ayo, eh. Ai, mina, mi, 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 luna. Wéh, kalijo né. Kalijo. Misi metakén kéto. Magelut, magelut, no. Ya. Alit manah titiang matur malih ring linggih beli. Dong sampun ja pati kacung titiang nyenguhang beli sané nénten patut. Riantukan yukti ketah sakadi mangkin, ajerih yukti manah titiang. Pét pradé beli yukti madué kayun nuwepara malih riki beli. Déwa minab kantun éling. Asapunapi baos beli tatkala kapertama kacunduk kalawan Ida ring jagat Dawapura. Déwa minab Déwa éling. Asapunapi ritatkala matemu ring tetamanan Dawapura sané kalintang. Wantah asapunika nupil tresnan beli, wantah majeng ring anak Déwa. Dumadak dumadik napi sané wacanang beli sapi baos. Wantah nulus saking tuas saking ayun beli. Nénten wénten manah nuwepara malih. Yén dados antuk beli nunas, bén siu keti beli jagi numadi ka jagaté. Mangda prasida masikian sareng I Déwa. Kémaon. Duaning wénten kedah baos Ida I Beli. Mangda prasida Déwa kalawaning beli nangkin ring paseban. Ngiring-ngiring mrika lunga ka paseban. Menawi ta wénten sané mabuat, pacang kapejang Ida I Beli Agung. Pastika wénten baos sané kalintang utama ring beli kalawaning Déwa. Yén kadi asapunika, mangda nénten kasekirin. Kala tumamimpin tan péndah kadi Ida Sang Hyang Surya, tatkala Ida medal Sang Hyang Tangi, nyinarin panjang jata daging. Paman, dadi di pelengan jani sing lénan. Paman merasa bangga di padéwékan. Gelah masih merasa demen. Apa mawanan? Paman kadén suba nawang. Gelah masemeton ajak dadua. I Adi suba lantas pastika prasida nglarang ané kinucap alaki rabi. Ané kaping dadua, Paman. Ada panjak gelah. Yén raosang subakti, kalintang subakti. Né ané ngranayang tiang paedapan gelah, Paman. Titiang naler ring manah. Biasa kertin titiang mamanjak ring Cokor Déwa sampun mapikire. Janten sampun Ratu salulut asih sareng Ida Hyang, ten naenin wénten kajenalan napi-napi. Nah, mangkin titiang malih mapawu atur. Men, men. Nadaksara Cokor Déwa micayang baos ring titiang, baudana krana sami manut. Wénten jaga rakat jaga kanaya. Ledang Ratu mapica ring titiang, mangda sida aduk titiang ngamanah pamangkin Cokor Déwa. Paman. Inggih, titiang, Ratu. Dadi sing maimpas yén cara raos Paman. I Adi kelawan ipah gelah patut masih apang nawang. Di pelengan jani ada mula ané mautama lakar baosang gelah. Apang cepok gelah mapanuatur. Jani Paman tangkilang I Adi kelawan ipah gelah. Kayun Cokor Déwa, mangda sapisanan Cokor Déwa. Ring titiang sareng sami. Bener, tumbuk jang bisi Paman. Lautang Paman. Titiang ini. Nawegang titiang Ratu Beli Agung. Aksamaya, dados nénten prasida sakadi baos duwé Ida Sinulih. Mangda prasida pasemengan titiang tangkil, dados kasép titiang tangkil, dados pangampura ya. Di pelengan jani sing nyandang ila lakar ngidih pelih marep tekén beli. Pamucuk, I Déwa makakalih patut nampa baos beli, tuun pinih mautama. Beli Agung. Déwék titiang sampun ikutah lerian. Pastika sampun sayaga jagi nampa. Indik tel pawacana duéné pastika wénten rakat sané jagi katiba ring sikian titiang. Adi, Diah Darendra Putra Déwa. Titiang, Diah. Itu masih Adi Amarawati. Yén amoné I Déwa ada di purin beli, suba madan nglarang alaki rabi. Malarapan baan I Déwa nyarengin paswamaran dukané suba lintang. Yén sing sangkaning sih Ida Sang Hyang Prama Kawi, mirib tan sida I Déwa lakar alaki rabi lawan arin I Déwané. Di pelengan jani beli patut ngidih olas marep tekén I Déwa. Abesik I Déwa suda suba madan pragat. Nglarang upacara pawidi widanan. Kapuput antuk Ida Hyang Maha Yati. Kayun beli, I Déwa apang prasida ngaturang boda. Ngaturang punia ring Ida Anaké Lingsir. Mawastu I Déwa sapisanan ngaturang parama suksma. Duh, né apiang beli marep tekén I Déwa. Beli Agung. Dados wénten-wénten mimpas sakadi baos. Taran lingin Ida Sang Bagawanta pastika, indik pangabih duéné pastika matur sané asapunika. Inggih. Duaning puniki taler sesanan titiang pinaka arin beli. Wantah jagi nampa nyuun, jagi pacang nglaksanayang napi titah. Indik jagi ngaturang. Rasa gargita manah titiang, madaging kadi manah titiang. Adi, Diah Ambarawati Déwa. Ada tel wacanan I Déwa né buka kéto, beli sing mapisalah. I Déwa lakar nutup somat. Sangga ring Ida Hyang Mahayati ngaturang Resi Bujana. Sakéwala beli sanget ngidih tekén I Déwa. I Déwa maparaga istri ngungsi alas totonan nak sing aluh adi. Pang sing sangkaning Déwa nyarengin rakan I Déwané. Dumadak sih Ida Sang Hyang Pramakawi mawastu kabiaparan pang I Déwa ring sajeroning pamargi. Da I Déwa salah tampi. Beli Agung. Kéto masih adi. Kénkén baos Ida Beli Agung mula tuah patut adi. Lakar ngungsi alas, ngungsi wangun. Pastika akuéh sarwa magalah, sarwa mangsa. Lénan kénto mula tuah pamarginé srigit pesanan. Beli. Yén sakadi manah titiang, pateh sakadi kayu ini. Cutet. Bang yang titiang néwék kairingan antuk parekan titiang makakalih. Jagi lunga mrika titiang lanang. Adi. Adi ngiring Ida I Beli dini di puri. Beli masih sing lakar makelo lunga ka telenging wana. Da adi salah tampi. Adi. Itu masih Déwa Diah Ambarawati. Yén aliang di semitan I Déwané rasa baat I Déwa. Ngicén yadi, belin I Déwané lakar ngungsi alas. Sakéwala da I Déwa sumanangsaya. Ada beli di puri, itu masih ada i paman. Sing nyandang I Déwa sumanangsaya. Yén mungguing sampun kadi asapunika wantah sang tiang matur. Yén sampun sami sampun penonton. Suksma. Kéto masih paman. Salawas gelah lakar lunga kemu ka tengahing alas. Da paman lakar tuna pariyatna. Ngemit Ida I Beli, kéto masih ngebak jagat gelah. Yang indik puniki inggih Ida Dané. Kéwanten pangucul titiang. Tuaning Cokor Déwa dados mamargi, mabitiasa, tiasang di jagat duéné banget. Édan, yang tunas, nglanjing guru matuka pamrajan. Matur piuning ring Ida Hyang Siwa Guru, ring Ida Hyang Déwata Déwati, Raja Kepimpinan Cokor Déwa. Adi, titiang né mapan suba madan nemu gelang. Mula beneh cara rosia i Paman Werda. Temui Déwa malu ka pamrajan agung. Rastiti bakti. dumadak labda karya pajalan Ida Bodi. Suksma Paman. Inggih, yén sapunika beli, Adi, jalan iling punika prabéa. Paman, lan.